Үтүө күнүнэн баһа эфиргэ республика хонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биирин көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Намылууһун Арбын нэһилиэгэр муоста уонна үс саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Ньурбатааҕы ветеринарное управление республикаҕа соҕотох цифровой рентген аппараттанна. Таатта улууһугар өбүгэ үгэһэ общественнай хамсааһын төрүттэммитэ 20 сылынан иистэнньэннэр аһаҕас күрэстэрэ иккис төгүлүн ыытылынна. Оҕо босуобуйатын баан счетугар ылааччылар төлөбүрү ахсынньы 25 күнүгэр ылыахтара. Бу тохсунньу ый бастакы нэдиэлэтэ бырааһынньык күннэригэр сөп түбэһэринэн сибээстээх. Онтон биэнсийэни баан счетугар ылар дьон тохсунньу ыйдааҕы биэнсийэлэрэ ахсынньы 27 күнүгэр төлөнүө. Почта халааттан төлөбүрдэри ылааччылар почта бырааһынньык күннэригэр үлэлиир бириэмэтинэн ылыахтара. Тохсунньу ыйдааҕы оҕо босуобуйата уонна биэнсийэ ахсынньы ыйга төлөнөр буолан, кэлэр төлөбүрдэри үүнэр сыл олунньутугар ыытыахтара. Дойду президенэ Владимир Путин быһа эфиринэн сыл түмүктэрин таһаарда, дойду суруналыыстарын уонна олохтоохторун ыйытыыларыгар хоруйдаата. Маныаха сүрүн болҕомто анал байыаннай дьайыы хаамыытыгар уурулунна. Байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө-өйөбүл туһунан элбэх этиилэр киирдилэр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин Сунтаардааҕы салаатын председателэ Надежда Львова пресс-конференцияны көрдө. Кини анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан улууска волонтерскай штабы арыйан үлэлэппитэ. Волонтердар үлэлэрин бэлиэтии бэлиэтээн эмиэ эттэ. Ол сайынан биһиэхэ Россияҕа волонтердар хамсааһыннара олус күүстээх, хаһан даҕаны итинник хамсааһын тахсыбатаҕа. Ону күн-күн аайы билигин волонтердар элбээн иһэбит, онно күүспүт, көмөбүт диэн улахан. Волонтердар хамсааһыннарын уонна ити үлэлэрин социальнай харамталары уонна ведомстволары кытта биир түннүк туоҕунан үлэлиэххэ, сомоҕолоһон үлэлиэххэ диэн этии киирбитин олус сэргээтэ. Бүгүн киин куоракка Ис дьыала министиэристибэтин өҥөлөрүн оҥорор киин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ис дьыалаҕа министрэ Владимир Прокопенко кыттыыны ыллылар. Ил Дархан киин нэһилиэнньэҕэ араас хайысхалаах өҥөнү оҥорорго төһүү күүс буолуо диэн эттэ. Даҕадан эттэххэ, Ис дьыала министиэристибэтэ бу сылга икки аҥаар тыһыынчаттан тахса өҥөнү оҥорбут. Саҥарыллыбыт киин бу көрдөрүүнү куоһарара күүтүллэр. Киин Чайковскай уулусса 2 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр арылынна. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэр муоста уонна үс саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Нэһилиэк үөрүүлээх түгэнинэн үс дьиэ арыллыыта буолла. Саҥа дьиэлэр хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан киирдилэр. Иккилии уонна түөртүү квартиралаах дьиэлэри Альянс уонна Тимирстрой ХЭТ үлэһиттэрэ туттулар. Саҥа сылы көрсө кыра нэһилиэккэ үс дьиэ тэҥинэн киирбитэ олохтоохторго улахан үөрүү буолла. Бу дьиэ тутуллубут иккис сылыгар киирдэ, кэтэстибит. Онно үчүгэй баҕайы благоустройственнай дьиэни ыллыбыт. Саҥа дьыллар тонна көрсүөхпүт. Аны бу тутааччы нам бэйэбит уолбут тутта. Барытын көрө сырыттым, онно бу күлүүсүбүт тутуохпутугар диэри манна харабыл курдук олорду. Онон бука бары үөрдүбүт. Ньурбатааҕы ветеринарнай управление республикаҕа соҕотох цифровой рентген аппараттанна. Хас эмэ сылы быһа туруорсан үлэлэһэн Ньурбатааҕы ветеринария управлениета рентген аппараты үлэлэтэргэ лицензия ылбыт. Бу аппарат сүрүн уратыта диэн кини дьоҕуһа буолар. Бэтэринээрдэр ханна баҕар тиийэн рентгеҥҥэ түһэриэхтэрин сөп. Саҥа оборудование номнуо үлэлээн хас да дьиэ кыылыгар көмөҕө кэллэ. Улууска маннык аппарат кэлэн бэтэринээрдэрдээҕэр ордук дьиэ кыылын иитээччилэр үөрдүлэр. Миэхэ иһин биир кэлбит кыыллар мин клинический осмотр курдук оҥоробун бастаан тас, тас көрүҥүн, туоҕун иҥин уонна туох эрэ улаханнык хайаабыт буоллаҕына ветеринардары кытта иһин биир ыкса эбээстээх этэн хайаан биэрэбин. Ону хороҕор били кыайан биллибэккэ хаалбыт ыарыыларга игин бу маннык рентген кабинет арыллыбыта олус туһалаах дии потому что иһин бир тас өттүттэн били хайаабатаҕы маннык ис өттүнү олох түргэнник үчүгэй точный диагноз туруоралларыгар олох үчүгэй аппарат кэлбиттэн үөрэн олох турабын. Ахсынньы сүүрбэ күнүттэн Хатас Павловскай хайысханнан тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн саҕалаан сүүрбэ туоннаҕа диэри көлөҕө суол арылынна. Ханатар буоллахха, өрүс икки биэрэгэр эргиччи ыйааһыны хонтуруоллуур пууннар уонна видеофиксатор үлэлиир. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Саха Республикатын спорка уонна физическэй култуураҕа министиэристибэтэ сылы түмүктүүр мунньах ыытта. Манна спорт хайысхатыгар судаарыстыбаннай политика төһө олоххо киирбитин уонна 2030 сылга диэри республикаҕа спорт сайдыытын былааннарын кэпсэттилэр. Ол курдук нэһилиэнньэ маассабай спордунан дьарыктаныытын 70 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэхтэрэ. Оҕолор, эдэр ыччат уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон спордунан дьарыктарын өйөөһүнүн күүһүрдүөхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, Саха сирэ аан маҥнайгытын быйыл спорт сайдыытыгар кылаатын иһин Арассыыйа бастыҥ эрэгийиэннэрин иһигэр киирбитэ. Би бу түмүктүүр тэрээһиннэрбит буола тураллар. Ол курдук би бэһээ уонна бүгүн оттон Сахабыт сирин спордун сайдыытын, кини проблемаларын, онуттан хайдах сайдар хайысхаларбытын сүбэлэстибит. Онуттан бу бүгүҥҥү буолар итоговай тэрээһиммитигэр биһиги резолюция ылынаммыт. Бу резолюцияны бигэргэтэммит, салгыы хайдах үлэлиирбитин хайысхатын быһаарыахтаахпыт диэн. Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын үлэһиттэрэ идэлээх бырааһынньыктарын иннинэ хааннарын туттардылар. Бу иннинэ биирдиилээн хааны кутар республикатааҕы станцияҕа тиийэллэрэ бүгүн аахсыйа быһыытынан отучча буолан кэллилэр. Хааны туттарыахтарын иннинэ бэлиэтээһини аастылар, анализтары бэрэбиэркэлэттилэр, онтон эмчиттэр тымыртан 405 мл хаан ыллылар. Хааны балыыһаларга ыытыахтара. Быйыл барыта 9 тонна кэриҥэ хааны ылбыттар. Биһи үлэбитинэн эмиэ элбэх быһыылаан таххар маннык ДТП, происшествие, онно биир бу чэйбит дьоннорго хаан наада буолан бу бүгүн кэлэн коллективно бары тохтооммут туттарыха наада диэн бэйэм, например, донорбун уже уруккуттан туттарабын. Ол эбит хайдара туох маннык акция бар постоянно бар буолуон наада диэн таныыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун педагогическай общественноһа тумус туттар киһилэрэ, ааспыт үйэ биир чаҕылхай педагога, айылҕаттан айдарыылаах учуутал, саха сыр үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Андрей Николаевич Анисимов төрөөбүтэ 105 сыла. Биир дойдулаахтара дойдутугар Бүтэйдээххэ сэттис төгүлүн ыытыллар Анисимовскай ааҕыылары тэрийэн бэлиэтээтилэр. Андрей Анисимов биир дойдулаахтара Бүтэйдээххэ төрөөбүт-үөскээбит өтөҕөр тиийэннэр үтүөлээх учуутал сырдык аатын үйэтитии тэрээһинигэр кыттаннар чулуу киһини үтүө тылынан ахтан-санаан аастылар. Андрей Николаевич биографията баай киэҥ ис хоһоонноох. Ол курдук кини 17 сааһыттан нуучча тылын учууталынан Бүтэйдээх орто оскуолатыттан педагогическай үлэтин саҕалаан, оскуола дириэктэринэн, салгыы Коммунизм колхоз бэрэссэдээтэлинэн, оройуон үөрэҕириитин салалтатын салайааччытынан, Ол кэннэ Дьокуускайга учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институт дириэктэринэн, итиэннэ үөрэх министиэристибэтигэр номоххо киирбит инспиэктэринэн өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1990 сыллаахы бу киин уулуссабыт нэһилиэнньэҕэ референдум ыытыллан Андрей Николаевич аата иҥэриллибитэ. Кини олорбут дьиэтэ ровно бу уулуссаҕа турар уонна кини дьиэтигэр икки мемориальнай доска баар. Сэттис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Анисимовскай ааҕыыларга үс секциянан быйыл уопсайа 37 дакылаат истилиннэ. Бу өрөспүүбүлүкэҕэ соҕотох учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институт, улуустааҕы үөрэх салалтата уонна Бүтэйдээх орто оскуолата тэрийэн ыытар тэрээһинигэр үөрэх эйгэтин салайааччылара кыттаннар, үлэлэрин уопутун тарҕаталлар. Кинилэр идэлэрин үрдэтэргэ, таһымнарын үрдэтэргэ үрдээх наадалаах дии саныыбыт. Төрөөбүт дойдубут оскуолатыгар махтанабыт. Сылын аайы биһи дьоммут ааттарын ааттаан, кинилэр туһунан үтүө өйдөбүл куруук баарыгар. Бу күн Андрей Анисимов олоҕун аргыһа Евдокия Прокопьевна Сосина төрөөбүтэ сүүс сааһыгар аналлаах Кыыс ийэтинээн диэн быыстапканы туруораннар, дьиэ кэргэттэргэ анаммыт куонкуруһу тэрийдилэр. Аан бастаан оскуолаҕа домоводство, кулинария уруоктарын үөрэтэ сылдьыбыт. Барыта 16 үлэ баар. Онно арааһынай үчүгэй үлэлэри көрдүбүт уонна призтары анаатыбыт. Бу курдук дьоһун олоҕу олорон ааспыт үөрэх үлэһиттэрин биир чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин үтүө ааттара үйэлэргэ умнуллубат. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Бүтэйдээх. Норуот уус-уран оҥоһугун маастара иистэнньэҥ Изабелла Элякова төрөөбүт эһэттэн сааһынан уонна өбүгэ үгэһэ общественнай хамсааһын төрүттээбитэ 20 сылынан Таатта Саарыта Дьохсоҕон Тирэҥсэтэ иистэнньэҥнэр аһаҕас күрэстэрин иккис төгүлүн тэрийдэ. Изабелла Элякова ийэтиттэн Мандар Уус этиитинэн ийэ иистэнньэҥтэн Анна Николаевна Акимоваттан саха төрүт ииһин кистэлэҥнэрин билбитин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр баҕаттан элбэх бырайыагы тобулан олоххо киллэрбитэ. Түмэллэргэ харалла сытар матырыйааллары чинчийии, ону тилиннэрии, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии үлэлэрин бу 20 сыл устата тиһигин быспакка ыытан кэллэ. Изабелла Иннокентьевна саханы уһун тыыннаабыт хара ииһи, ол эбэтэр тымныыттан харыстыыр тирии таҥастары тилиннэрэргэ ордук кыһаллар. Бу да сырыыга түмэллэр уонна иистэнньэҥнэр күүстэринэн тэриллибит этэрбэс быыстапката дьон сэҥээриитин ылла. Чурапчы Алаҕарыттан үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө аат ааттаан истэ-көрө кэлбиттэр. Бэйэбит ылсыахтаахпыт, ону опыт курдук көрөммүт, онтон этэрбэстигэргэ үөрэнэн барыахпыт. Этэрбэс тигиитин күрэһигэр тоҕус иистэнньэҥ кытта кэлбит. Ирдэбил быһыытынан этэрбэс аҥарын уонна билэтин дьиэлэригэр тигэн аҕалбыттар. Ити сорудахтарын толороллоругар Изабелла Иннокентьевна телефон, интернет көмөтүнэн сүбэлээн, ыйан-кэрдэн биэрбит. Билигин кинилэр илиилэрин тарбахтарын сүрэхтэрэ бугатын таарыттарбат гына сүрэх курдук тэбиилиир буолуор диэри ыалдьан олороллор. Гынан баран бу саҕаламмыт ис биллэн турар кинилэр быраҕан кэбиһиэхтэрэ суоҕа, дьиҥнээхтик саҕалаабытын бүтэрбэтэхтэринэ даҕаны бу этэрбэһи кэтиэхтэрэ. Наһаа ыарахан эбит тигэргэ. Биһи уже массыынанан иин тигэ үөрэнэн хааллахпыт дии. Билигин бу хара иистэн наһаа ыарахан. Ыл даҕаны тикпэккин. Кырасыабайа таххан истэҕинэ аайы киһи хайыыр эбит, тигэр эбит. Сатаннаҕына оттон наһаа элбэхтэ көтүрэҕин. Оттон мин манна билээри-көрөөрү кэлэбин. Хаамай главное сыалым ол. Именно хайдах тигиллиэхтээҕин олох биири да билбэппин. Ол иһин бу хаҥа үөрэнэ сатыһыдьабын. Икки күннээх күрэс түмүгүнэн саҥа саҕалааччы иистэнньэҥнэр икки ардыларыгар Баайаҕа иистэнньэҥэ Елена Тарасова бастакы миэстэ буолла. Маастардар икки ардыларыгар Хатастан кэлбит Сардаана Токоемова кыайда. Оттон кылаан кыайыылаах үрдүк аатын Уолба иистэнньэҥэ Мария Басова ылла. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Саха сиригэр оҕунан ытыы көрүҥэ төрүттэммитэ 60 сылыгар анаан киин куоракка чемпионат ыытыллар. Республика 25 улууһуттан 300 кэриҥэ спортсмен кыттар. Чемпионат эр дьон уонна дьахталлар хамаандаларыгар арахсан түөрт хайысханнан барар. Охчуттар блочнай төрүт уонна классическай оҕунан ытан бастыҥы быһаарсаллар. Бөдөҥ күрэс кыайыылаахтара республика сүүмэрдэмэ хамаандатыгар киирэн, салгыы тохсунньуга буолар Арассыыйа Кубогар уонна чемпионатыгар кыттыахтара. Охсааны тэрийбит, арыйбыт, хайыннарбыт буоллаҕына мин эһээм буолар, Стасов Павел Михайлович. Онон кини билигин туйаҕын хатара сылдьабын диэххэ сөп. Уопсайынан бу сылга буоллаҕына охсаабыт олох улаханнык хайынна. Спортсменнарбыт балычча элбээтилэр. Хас күрэхтиһэ, оҕолор да кинилэр буолбакка эрэ ветераннарбыт эмиэ буолунай буоллулар. Бэйэм буоллаҕына оттон хим биир классическай охсаанынан төрүттээн хим биир дьарыктана сылдьабын. Күнүскү онуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.